Tatouer les peaux. Notre tradition des mollahs est née pour défier et contourner jadis les interdits des colons. Notre art est acte de résistance. Jamais je ne l'ai oublié. Oui, j'ai laissé une femme de l'autre côté des mers qui est plus qu'une nouvelle saveur. Ce territoire-là est vaste et il faut du courage pour s'y installer. J'en ai manqué. Dans ton dos, de tes épaules larges au creux de tes reins, éclatent les couleurs de ton Quetzalcoatl. C'est le plus voyant et le plus mystérieux pourtant. Ta zone d'ombre dont tu ne m'as pas raconté les contours. Je sais seulement que ce serpent à plumes à la tête de dragon est le dieu du renouveau et de la création. Ici réside peut-être ta palette secrète, la source de tes couleurs et de tes inspirations, dans ce qu'elle dévoile et dans ce qu'elle cache. Jaune indien, vert oriental, noir jaguar, vert rio, brun jaguar, si souvent observé dans notre chambre au petit matin sur la toile de lin blanc. Contre toi, selon l'inclinaison de ton torse et de tes bras, selon l'intensité des rayons du soleil levant à travers les persiennes, se dessinait chaque fois un nouveau tableau pour moi seule. Et c'était à moi d'y lire tes secrets et tes rêves que je mêlais aux miens. Ces moments de silence et de grâce sont ceux qui me manquent le plus. La beauté, cette douleur.
J'ai embarqué à bord de nombreux bateaux afin de gagner mes traversées. J'ai hissé les voiles, nettoyé les coques, grimpé au mât, monocoque, catamaran, de tout drapeau, de toute taille. J'ai hissé au fil des miles mon expérience de marin. J'ai appris à lire les cartes, à nommer les vents et les étoiles, à manœuvrer avec les moteurs. Mais quel plaisir toujours de retrouver le bois et la rame de la pirogue. Jaune, orange, jaune, orange. On file une à une les perles. Retrouver les couleurs de mon enfance, mes couleurs primaires. Poser entre le vert de la forêt et le bleu de la mer, une maison en bois blanc. La pirogue glisse, voile ondulante au vent.